Elles me coûtent trop les âmes. Elles me coûtent la vie d'un fils Dieu. Et moi, comme co-rédemptrice et mère, c'est à toi que je les lie, ô Sainte Croix. À la très sainte Vierge Marie désolée, ma maman souffrante, déjà tu te disposes au sacrifice ultime de devoir donner la sépulture à ton fils Jésus. Et complètement résigné au vouloir du ciel, tu l'accompagnes, et de tes propres mains, tu le déposes dans le sépulcre. Et tandis que tu arranges ses membres, et que tu es sur le point de faire ton dernier adieu, et lui donner ton dernier baiser, tu te sens de douleur arracher le cœur de la poitrine. L'amour te cloue sur ses membres, et par la force de l'amour et de la douleur, tu es en train de rester éteinte avec ton fils éteint. Pauvre maman, comment feras-tu sans Jésus qui était ta vie, ton tout? Et pourtant le vouloir de l'Éternel le veut ainsi. Tu devras combattre deux puissances insurmontables, l'amour et le vouloir divin. L'amour te cloue de telle sorte qu'il t'empêche la séparation. Le vouloir divin s'impose et en veut le sacrifice. Pauvre maman, comment feras-tu? Comme j'ai compassion de toi. De grâce, ange du ciel, venez la soulever des membres raidis de Jésus. Autrement, elle aussi, elle en mourra. Mais ô prodige, tandis que tu semblais éteinte avec Jésus, j'entends ta voix tremblante et entrecoupée par les sanglots qui dit « Fils, fils bien-aimé, c'était le dernier soulagement qu'il me restait pour adoucir mes peines. Ton humanité infiniment sainte, mais pencher sur ses plaies, les adorer, leur donner des baisers. Et maintenant cela aussi, on me l'enlève. Le vouloir divin le veut ainsi. Et moi je me résigne. Mais sache, ô Fils, que je le veux, mais que j'en suis incapable. À la seule pensée de le faire, les forces me manquent et la vie me fuit. De grâce, ô Fils, pour que je puisse avoir la force d'exécuter l'amère séparation. Permets-moi de me laisser tout enseveli en toi, et de prendre en moi ta vie, tes peines, tes réparations, et tout ce que tu es, toi. Ah, seul un échange de vie entre toi et moi peut me donner la force d'accomplir le sacrifice, de me séparer de toi. Ma maman affligée, déjà tu penches la tête sur celle de Jésus, tu lui donnes des baisers, et tu enfermes tes pensées en celles de Jésus. Oh, comme tu voudrais ranimer son intelligence par la tienne, pour pouvoir donner vie pour vie. Maman affligée, je te vois donner des baisers aux yeux éteints de Jésus. Et oh, comme tu souffres, parce que Jésus ne te regarde plus. Combien de fois ces yeux divins, en te regardant, te transportaient de joie et te faisaient ressusciter de la mort à la vie. Et maintenant, ne te voyant plus regarder, tu te sens mourir. Et toi, tu déposes tes yeux dans ceux de Jésus et prends pour toi les siens, ses larmes, l'amertume que lui procurait la vue des offenses des créatures et des nombreuses insultes et mépris innombrables. Ma maman affligée, je te vois donner des baisers à ses oreilles infiniment saintes. Tu l'appelles et tu le rappelles et tu dis « Mon fils, est-il possible que tu ne m'écoutes plus, toi qui à chacun de mes petits signes joyeux accourais? Maintenant je pleure, je te rappelle, et tu ne m'écoutes pas. Ah, l'amour fortement ressenti est plus qu'un cruel tyran. Toi, tu étais pour moi plus que ma propre vie. Et maintenant, comment pourrais-je désormais survivre à tant de douleurs? C'est pourquoi, ô Fils, je laisse mon ouïe dans la tienne, et je prends pour moi ce qu'ont souffert tes oreilles infiniment saintes. Seules tes peines et tes douleurs peuvent me donner la vie. Et tandis que tu es à dire cela, ils sont si grands, la douleur et les serrements que tu ressens au cœur, que tu en perds la voix et restes sans mouvement. Ma pauvre maman, comme j'ai compassion de toi. Combien de morts cruelles ne subis-tu pas? Maman souffrante, le vouloir divin s'impose et te met en mouvement. Alors tu regardes son visage infiniment saint,
Tu lui donnes des baisers et tu t'exclames: Fils adoré, comme tu es défiguré. Ah, si l'amour ne m'assurait pas que tu es mon fils, ma vie, mon tout, je ne te reconnaîtrais plus. Ta beauté originelle est devenue difformité. Le teint rosé de tes joues fraîches s'est changé en bleu. La lumière, la grâce que transmettait ton beau visage qui comblait de joie celui qui l'admirait, se sont changés en pâleur de mort. Ah, fils, fils bien-aimé, à quel piteux état as-tu été réduit? Quel horrible travail a accompli le péché sur tes membres infiniment saints? Oh, comme ton inséparable maman voudrait te restituer ta beauté originelle. Je veux fondre mon visage en le tien et prendre le tien pour moi. Les gifles, les crachats, les mépris et tout ce que tu as souffert dans ton visage infiniment saint. Ah, fils, si tu me veux en vie, donne-moi tes peines, sans quoi moi je meurs. Ta douleur est telle, ô maman, qu'elle te suffoque, te coupe la parole, et tu restes comme éteinte sur le visage de Jésus. Pauvre maman, comme j'ai compassion de toi. Mes anges, venez soulever ma maman. Sa douleur est immense, l'inonde, la suffoque, et il ne lui reste ni vie ni puissance. Mais le vouloir divin, déchirant ses vagues, te ranime. Et toi, tu lui donnes des baisers sur la bouche. Et ce faisant, tu te sens les lèvres devenir amères à cause de l'amertume du fiel, qui a rendu la bouche de Jésus si amère, et en sanglotant, tu continues. Mon fils, dis une dernière parole à ta maman. Est-ce possible que je ne puisse plus entendre ta voix? Toutes tes paroles que tu m'as dites quand tu étais en vie? Eh bien, comme autant de flèches me blessent le cœur de douleur et d'amour, et maintenant que je te vois muet, ces flèches, commençant à se mouvoir dans mon cœur lacéré, me donnent de continuelles morts, et me disent: tu ne l'entendras plus. Tu n'entendras plus son doux accent, la mélodie de sa parole créatrice, qui crée en toi autant de paradis qu'il prononçait de paroles. Ah, mon paradis est fini, et je n'aurai rien d'autre que de l'amertume. Ah, fils, je veux te donner ma langue pour animer la tienne. Fais-moi ressentir ce que tu as souffert dans ta bouche infiniment sainte, l'amertume du fiel, ta soif ardente, et même tes réparations et prières. Ainsi, comme j'entendrai, au moyen de celle-là, ta voix à toi, ma douleur sera plus supportable, et ta mère souffrante pourra vivre au moyen de tes peines. Maman torturée, je vois que tu te hâtes, car ceux qui sont autour de toi veulent fermer le sépulcre. Et toi alors, tu prends entre tes mains celles de Jésus, tu leur donnes des baisers, tu te les serres sur le cœur, et tu fais tienne leur douleur et leurs blessures. Puis, fixons du regard ses pieds, et regardant la torture cruelle que les clous ont faite en eux, tu fais tienne ses plaies, et les pieds même, pour courir au moyen d'eux auprès de tous les pécheurs et les arracher à l'enfer. Maman angoissée, déjà je te vois faire ton dernier adieu au cœur transpercé de Jésus. Ici un arrêt. C'est le dernier assaut que subit ton cœur maternel qui, tandis qu'il se voit arraché de ta poitrine par la véhémence de l'amour et de la douleur, ressent le besoin de faire sien ce cœur infiniment saint de Jésus. Son amour rejeté par tant de créatures, ses nombreux désirs ardents, non réalisés à cause des ingratitudes de celles-ci, ses douleurs, ses blessures. Déjà tu regardes avec étonnement la grande blessure, tu lui donnes des baisers, tu en touches le sang, et comme si tu en avais acquis la vie, tu ressens la force d'en réaliser l'amère séparation. Et après avoir embrassé ton Jésus, tu permets que la pierre tombale la renferme. Ma maman souffrante, je te prie en pleurant de ne pas permettre pour maintenant que Jésus soit soustrait à nos regards. Attends que d'abord je m'enferme en Jésus pour prendre sa vie en moi. Si toi tu ne peux pas vivre sans Jésus, toi qui es là sans tache, la sainte, la pleine de grâce, moi encore beaucoup moins, car je suis la faiblesse, la misère, un abîme de péché. De grâce, maman souffrante, ne me laisse pas seule,
porte-moi avec toi. Mais d'abord, dépose-moi tout entier en Jésus. Et vide-moi complètement pour pouvoir mettre Jésus tout entier en moi, comme tu l'as mis en toi. Commence chez moi l'office maternel que Jésus te donna sur la croix. Qu'elle fasse impression sur ton cœur maternel, mon extrême pauvreté, et de tes mains maternelles, enferme-moi tout entier en Jésus, et enferme Jésus tout entier en moi. Enferme dans mon intelligence les pensées de Jésus, afin que nulle autre pensée n'entre en moi. Enferme les yeux de Jésus dans les miens, afin que rien ne puisse jamais échapper à mon regard. Son ouïe dans la mienne, pour que je l'écoute toujours, et qu'en toute chose j'accomplisse son vouloir infiniment saint. Son visage dans le mien, afin que, admirant ce visage si défiguré par amour pour moi, je l'aime, j'ai compassion de lui et lui fasse réparation. Sa langue dans la mienne, pour que je parle, prie et enseigne au moyen de la langue de Jésus. Ses mains dans les miennes, afin que tout mouvement que je fasse et toute œuvre que j'accomplisse prenne vie des œuvres et des mouvements de Jésus. Ses pieds dans les miens, afin que tout pas que je fasse porte la vie aux créatures, le salut et la force. Et maintenant, ma maman affligée, permets que moi aussi je donne des baisers à son cœur, que j'en touche le sang infiniment précieux. Enfermant son cœur dans le mien, fais en sorte que je puisse vivre de son amour, de ses désirs et de ses peines. Et maintenant, prenant la main droite raidie de Jésus, donne-moi par elle la dernière bénédiction, et puis permets qu'on l'enferme de nouveau dans le tombeau. Déjà la pierre ferme le sépulcre, et toi, torturé, tu lui donnes des baisers, et en pleurant, tu lui fais ton dernier adieu, et tu essaies de partir. Mais elle est si grande ta douleur, que tu restes pétrifié. Ma mère torturée et affligée, avec toi je fais mon adieu à Jésus, et en pleurant, je veux avoir compassion de toi et te tenir compagnie en cette amère désolation. Je veux me mettre à ton côté pour donner à chacun de tes souffles haletants et de tes douleurs une parole de réconfort, un regard de compassion. Je recueillerai tes larmes, et si je te vois t'évanouir, je te soutiendrai dans mes bras. Entre-temps, avec un effort surhumain, tu te détaches du sépulcre et tentes de retourner à Jérusalem par ce chemin par lequel tu es venu. À peine as-tu fait quelques pas que se présente à toi la croix sur laquelle Jésus a tant souffert et puis est mort. Tu cours, tu l'embrasses, et en la voyant teintée de sang, une à une se renouvellent dans ton cœur les douleurs que Jésus a souffert sur elle, et ne pouvant contenir tant d'angoisse désolée, tu t'exclames. Ô croix, pourquoi as-tu été si cruel envers mon fils? Oh, c'est en rien que tu l'as épargné, mais tu as été inflexible. Tu ne m'as pas permis à moi, mère souffrante, de lui donner ne serait-ce qu'une gorgée d'eau quand il la demandait. Et à sa bouche desséchée, on a donné du fiel et du vinaigre. Ah, je sens fondre mon cœur transpercé, et j'aurais voulu apprêter pour ses lèvres mon cœur liquéfié, pour le désaltérer, mais j'ai eu la douleur de me voir rejeté. Ô croix cruelle, oui, mais sainte, car tu as été divinisée et sanctifiée au contact de mon Fils. Cette cruauté dont tu as fait usage avec lui, change-la en compassion pour les misérables mortels. Et en raison des peines qu'il a souffertes sur toi, obtiens par tes prières la grâce et la force pour les âmes souffrantes, et qu'aucune d'entre elles ne se perde à cause des tribulations et des croix. Elles me coûtent trop, les âmes, elles me coûtent la vie d'un fils Dieu, et moi, comme co-rédemptrice et mère, je les lie à toi, ô croix, et c'est en te donnant des baisers et en t'en redonnant que je pars. Pauvre maman, comme j'ai compassion de toi, à chaque pas tu rencontres de nouvelles douleurs, qui élargissant leur immensité et rendant plus amers les flots, t'inondent, te noient, et toi, à chaque instant tu te sens mourir. Mais déjà tu es parvenu à ce point où tu rencontras Jésus sous le poids énorme de la croix, exténué, ruisselant de sang, avec un faisceau d'épines sur la tête,
lesquels heurtant la croix pénétraient en dedans, lui causant de mortelles douleurs. Là, à cet endroit, les regards de Jésus, s'échangeant avec les tiens, cherchaient de la pitié, et les soldats, pour vous enlever ce soulagement à Jésus et à toi, le poussaient, le faisaient tomber, lui faisant verser du sang à nouveau. Déjà tu en vois le terrain encore imprégné, et comme tu te prosternes à terre, tu t'entends dire, tandis que tu donnes des baisers à ce sang, mes anges, venez vous mettre de garde auprès de ce sang, afin que pas une seule goutte ne soit foulée aux pieds et profanée. Maman, maman souffrante, laisse-moi te donner la main pour te lever, car je te vois agoniser sur le sang de Jésus. Tu penses que de nouvelles douleurs te transperceront le cœur. En marchant, partout tu trouves des traces de sang, et tu te souviens des douleurs de Jésus. Entre-temps, tu hâtes le pas, et tu t'enfermes au cénacle. Moi aussi je m'enferme au cénacle, mais mon cénacle est le cœur infiniment saint de Jésus. Et de l'intérieur de son cœur, je veux venir sur tes genoux, en cette heure de désolation amère. Mon âme ne supporte pas de te laisser seule dans une si grande douleur. Maman désolée, regarde, moi aussi je suis ton enfant, et seul je ne peux, ni ne veux vivre. Prends-moi sur tes genoux, et serre-moi entre tes bras maternels. Serre-moi de maman, j'ai besoin de guide, d'aide, de soutien. Regarde ma pauvreté, sur mes plaies verse une de tes larmes. Et quand tu me verras distrait, serre-moi sur ton cœur maternel et rappelle en moi la vie de Jésus. Ô Mère désolée, comme j'ai compassion de toi, tes douleurs sont inénarrables. Je voudrais changer mon être en langue, en voix, pour avoir compassion de toi. Mais pour tes nombreuses douleurs, mes commisérations sont un néant. C'est pourquoi j'appelle les anges, j'invoque la Trinité très sainte, et je les implore de mettre autour de toi leurs harmonies, leur joie, leur beauté, pour calmer tes douleurs intenses et en avoir compassion. Qu'elles, les trois personnes, te soutiennent entre leurs bras divins et échangent en amour toutes tes peines. Et maintenant, Mère désolée, une grâce au nom de tous, en raison de tout ce que tu as souffert. Je te prie en raison de ta désolation amère, de venir m'assister au moment de ma mort, quand ma pauvre âme se trouvera seule, abandonnée de tous, parmi mille anxiétés et mille craintes. Viens, toi, à ce moment-là, pour me rendre la compagnie que tant de fois je t'ai tenue durant ma vie. Viens m'assister, assieds-toi à mon côté, et mets en fuite l'ennemi. Lave mon âme au moyen de tes larmes, couvre-moi du sang de Jésus, fais-moi revêtir ses mérites. Embellis-moi de ses douleurs et de toutes ses peines et œuvres. Et en vertu des peines de Jésus et de tes douleurs, fais-moi effacer tous les péchés en me donnant le pardon total. Et quand j'exhalerai mon âme, reçois-moi entre tes bras, mets-moi sous ton manteau, cache-moi au regard de l'ennemi, porte-moi de ton vol jusqu'au ciel et mets-moi dans les bras de Jésus. Convenons-en donc ainsi, ma chère maman. Je te prie maintenant de rendre la compagnie que je t'ai tenue aujourd'hui à tous les mourants. Sers à tous de mère. Ce sont des moments extrêmes lorsque lesquels il faut avoir de grands secours. Par conséquent, ne refuse à personne ton office maternel. Une dernière parole. Je te prie, en te laissant, de m'enfermer dans le cœur infiniment saint de Jésus. Et comme je donne un baiser à ta main maternelle, bénis-moi, ainsi soit-il. Noscum prolepia, benedicat Virgo Maria,